Mir vun Eurosolar sinn iwwerzeegt, datt d'Gemengen effikass Hiewelen hunn, fir eppes géint d'Klimakris, fir d'Energietransitioun ze ënnerhuelen. Dofir schwätze mir mat Vertriederinnen a Vertrieder vu verschiddene Gemengen hei an onsem Podcast D'Sonn am Stecker, de Podcast vun Eurosolar Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Paul Zens. Podcast, dat ass meeschtens Audio, mir maachen et och elo Video. An onsen Invité vun haut, dat ass de Georges Liesch. Gudde Mëtteg. Dir sidd bei déi Gréng. Ganz richteg. Dir waart 11 Joer laang Schäffen an der Gemeng Déifferdeng. Dir sidd vu Formatioun hier Ingenieur, Elektroingenieur. Elektroingenieur, genau. Dir verstitt eppes vun deem, wat d'Energie vun der Zukunft ass, vum Elektreschen. Mir sinn iwwerzeegt dovunner vun Eurosolar Lëtzebuerg, dass et eben gëtt elo elektrifizéiert, déi Energiequelle vu bis elo, déi fossil, nuklear och, déi schlecht sinn, déi gi elo ersat duerch déi erneierbar Energien. Wat mécht d'Gemeng Déifferdeng? Wat huet se gemaach a wat huet se vläicht wëlles, mee virun allem och, wat huet se gemaach an deem Domaine fir d'Produktioun vun erneierbaren Energien? Do ginn et jo Saache wéi net d'Île flottante, mee de Photovoltaïque flottant, deen Der hutt. Dir hutt aner Ideeën. Zielt emol e bësselchen vun den Hiewelen, déi eng Gemeng kann hunn. Ech fänke vläicht mol bei den Hiewelen un an do kann ech Iech nëmmen Recht ginn. Ech mengen, datt d'Gemengen extrem vill Hiewelen hunn, fir eis déi, déi Transitioun am Fong virunzebréngen. Mir hunn op der enger Säit gesi mer jo, wann déi international COPe sinn, wat dobäi erauskënnt. Domat wëll ech net soen, datt déi COPen net wichteg wären. Se si wichteg, fir iwwerhaapt mol an de Medien d'Thema ze presentéieren an och iergendwou gesellschaftsfäeg ze maachen. An et mierkt een awer bei de Leit dobaussen ëmmer e grousse Frust, wann déi Koppen eriwwer sinn, wat da schlussendlech dobäi erauskomm ass, an nach vill méi e grousse Frust, wat da schlussendlech ëmgesat gëtt an deenen eenzelen nationale Staaten och. An ech menge grad dann ass eng Gemeng wichteg, fir ze weisen, datt een déi Saachen, déi an enger Kopp ugeduecht ginn, vläicht an engem Kader festgeluecht ginn, datt eng Gemeng ka soen, Majo, mir kënnen am Fong Saache maachen. Wann de Staat dann och nach mathëlleft, de Kader finanziell fir esou Projeten zum Beispill ofzestiechen, da kann eng Gemeng dat opgräifen an da muss ik ëmsetzen. An ech mengen, dat ass genau dat, wat mer bei de Leit brauchen. Mir brauchen dee Multiplicateur-Faktor, datt d'Bierger dobausse gesinn, ma hei, d'ëffentlech Hand geet an déi Richtung, firwat soll ech vläicht dann net och eng Photovoltaik bei mir op dem Daach maachen, eng Wärmepompel installéieren, en vläicht en Elektroauto kafen, firwat soll ech mech net och mam Vëlo deplacéieren? Mir brauchen dat doten an an d'Gemenge sinn déi, déi am nooste bei de Bierger sinn. Si sinn déi, wou d'Bierger drop kucken. An dofir op Är Fro, Jo, d'Gemengen hunn Hiewelen, si hunn der ganz vill a mir mussen se alleguerte bedéngen, fir d'Klimakris iergendwéi nach ze meeschteren. Woubai ee gudde Punkt op der Cop, ech hat d'Chance op der Cop 27 dobäi ze sinn, do war een Dag dediéiert a ganz vill Workshoppen un de Méiglechkeeten an do war esouguer d'Fro gestallt, sollen net d'Buergermeeschteren, Buergermeeschterinnen d'Welt regéieren? An eng aner Buergermeeschtesch aus dem Nigeria, déi huet esouguer gesot, gitt de Buergermeeschter d'Moyenen, mir man eppes draus. Dat ass dann, Dir hutt eppes dann draus gemaach, oder? Mir hunn deelweis sécher Saache gemaach. Ech muss nämlech elo dat bëssen am Viraus schécken, well wann ech gekuckt hunn, ech hunn op enger Statistik gesinn, déi d'Gemeng Déifferdeng, do gëtt pro Awunner e bësse manner wéi 500 Watt pro Awunner soll Photovoltaikstroum produzéiert, wat vergläichbar ass, wann am Verglach mat aneren relativ wéineg ass, déi vill méi méi maachen. Mm. Mee bon, elo hunn ech e bësse gestëppelt. Wat huet Déifferdeng da sou gemaach, ausser déi Île flottante, déi PV flottante? Jo, dat ass dee leschte Projet, deen, deen ëmgesat gouf. Mir hunn awer nach aner Projeten natierlech gemaach. Deen éischte gréissere Projet, wou mer gemaach hunn, dat war, wéi mer den neie Fussballstadion gebaut hunn. Do ass op der Tribün vun deem Fussballstadion eng Photovoltaikanlag installéiert gi vun 220 Kilowatt. An do war eis och kloer, dass mer als Gemeng direkt gesot hunn, déi doten Anlag, déi maache mer mat Biergerparticipatioun. Also dat heescht net d'Gemeng mécht déi Anlag, mee mir hunn eng dat ausgeschriwwen als Biergerparticipatioun an d'Bierger konnten sech dann do mellen, fir dann och eng eng Zort Kooperativ, eng Kooperativ ze grënnen. An déi ass och gegrënnt ginn an déi leeft och scho jorelaang zur Zefriddenheet vun alle Leit, déi do mat investéiert hunn. Mir hunn hei, mir si jo hei zu Déifferdeng um 1535 am Moment, mhm. hei ass och genau dat selwecht gemaach ginn. Mir hunn och hei eng gréisser Anlag op dem Daach hei stoen, och mat Biergerbedeelegung, déi mer och elo gemeet hunn. An och dat ass eigentlech ähm, fir de Leit dobaussen ze weisen, et geet, also et funktionéiert och. Mir hunn äh, déi Zäit, wou ech am Schäfferot war, en äh, Blue, en, en Solarkadaster äh, erstelle gelooss vun eiser Gemeng, dat heescht, wou een eigentlech, wou all Bierger äh, op säin Haus ka klicken a kucken, wat wär dann d'potenziell Energie, déi op mengem Daach kinnt mat enger Photovoltaikanlag installéiert ginn, wat giff se kaschten, wat giff ech vu Subside kréien, wéini giff se sech rentéieren. Dat heescht, de Bierger kann am Fong aus dem Canapé eraus eigentlech an 10 Minutten erausfannen, ob dat. elo mol finanziell interessant wär an ob et Sënn mécht, op sengem Daach eng Photovoltaikanlag ze maachen. Effektiv hu mer dat gemaach, deen ass och op eisem Site ze fannen, mee et muss een ëmmer nach d'Leit fannen, déi et dann schlussendlech maachen. An mir hunn festgestallt, op jiddwer Fall, dass ee grouse Punkt, ma dat sinn e puer Punkten, déi am Fong do matspillen, firwat dass net esou vill Anlagen gemaach gi wéi mir eis dat virgestallt hunn. Deen een ass, dat sinn déi lokativ Wunnengen, wou de Proprietär eigentlech net onbedéngt vun Déifferdeng ass oder iergendwou ass, deen also oft leider keen Interêt huet, op sengem Haus eng Solaranlag ze maachen, wou d'Locatairen dra wunnen. Dat ass deem eigentlech dann zimlech egal. An dann déi Leit, déi Proprietär sinn, do hu mer natierlech der ganz vill, déi dat finanziell trotzdeem net stemme kënnen, wou se soen, okay, ech sinn zwar der Meenung, dass dat eng gutt Saach ass, mee ech kréien dat doten awer finanziell net gebak. Mir haten eis do op de Wee gemaach, fir e Finanzéierungsmodell ze fannen, ob et méiglech wier, datt mir als Gemeng dat kinnten eigentlech virfinanzéiere quasi an an den Leit eis dat géif ofbezuelen. Dat ass awer juristesch net esou ganz einfach gewiescht. Do hu mer dat dann emol einfach emol nach fale gelooss. Do war eis nächst Idee eigentlech, fir och dann do dat an enger kooperativ Form vläicht ze maachen. Dat ass awer dunn, huet sech awer net realiséiert. Mee déi Idee ass awer nach ëmmer do, fir dat dann ze maachen, fir deene Leit ze hëllefen, déi finanziell eigentlech do dat net stemme kënnen. Dat waren am Fong Iddien, déi aus der Kreativitéit an och aus dem Gedanke vun der Autonomie communale erauskomm sinn, well et huet een heiansdo och den Androck als, als Eurosolar, dass, dass zwar da gesot gëtt, mee d'Gemeng huet d'Hiewelen, mee dann, wann dann eppes soll kommen, dann kommen iergendwéi Leit vum Syvicol a si soen, d'Gemeng brauch Moyen, mee d'Gemeng hu jo Moyen, ech weess elo net, wat vum Budget ausgeet, mee se hunn op jidde Fall och Leit, se hu Méiglechkeete fir selwer kënnen eppes ze ënnerhuelen. Jo, also ech denke Budgeten hunn d'Gemengen an wann een elo kuckt, wat eng Photovoltaikanlag op en Dag kascht, dann ass dat elo verglachbar mat engem Bau vun engem neie Gebai jo awer nëmmen e klenge Prozentsaz dovunner. Absolut. An dofir mengen ech ass et och wichteg, dass mer hei an der Gemeng hu mer virun enger Rei Joren esou e Leitfaden ausgeschafft, no deem eigentlech nei Gemengegebaier musse elo gebaut ginn. Dat heescht, mir hunn dat mat de Servicer zesummen ausgeschafft an all Ausschreiwung, déi mer maachen, muss sech dorunner deklinéieren. Dat heescht, do sinn eigentlech all déi Saachen do wéi Gréngdaach, Waasserrecuperatioun, Solaranlag musse mat virgesi sinn. Ah, dat sinn d'Gebaier, déi vun der Gemeng, wou d'Gemeng. Genau, dat sinn dann déi ëffentlech Gebaier, jo. An da ginn et jo awer deen aneren Hiewel, deen een huet, dat ass de Règlement des bâtisses, d'PAPen. Wéi ass do Är Approche? Well do kann ee jo och eppes beaflossen. Wann e Lotissement kënnt, da kann ee jo och soen, hei riicht dat e bëssen no Süden aus oder kuckt e bëssen Är Diecher. Do ginn et jo souwisou gesetzlech Virschrëften, déi elo obligatoresch sinn. Wat huet d'Gemeng do zousätzlech Moyenen? Déi ginn et jo, et kann ee jo kee méi soen, datt se ausser d'Faarf vun der Fassad kucken, datt et net fir d'erneierbar Energien och Méiglechkeete gëtt innerhalb vum Bautereglement. Jo, jo, ganz richteg. Also mir leeën op jiddefalls Wäert drop, datt an engem PAP, mer hunn elo net méi esou vill PAPe well Déifferdeng ass awer mëttlerweil zimlech verbaut, wann een esou ka soen. Also vill fräi Fläch hu mer net méi. Mir haten awer an de leschte Joren nach eng Partie PAPen, déi elo an der Realiséierung sinn. Do hu mer effektiv dorop opgepasst, dass net nëmmen Photovoltaik, mee eigentlech och, wéi gëtt eigentlech do geheizt, wéi sinn d'Haiser orientéiert, wéi ass d'urbanistische Ausrichtung vun deenen Haiser, ass Preparatioun gemaach, fir zum Beispill eng Photovoltaik eng Kéier kënnen nozemaachen, well dat ass och ee vun den techneschen Hürden, wann een an engem bestehenden Haus da soll eng Photovoltaik norüsten, ass et oft net esou einfach an dann mat méi Käschte verbonn, wéi wann awer schonn eppes preparéiert wär. Parallel dozou hu mir op Fërderung gesat, dat heescht mir hunn e wierklech substantielle Katalog ausgeschafft mat Subventiounen, déi mer de Leit ginn. Do stinn iwwer 120 Mesuren dran, déi d'Gemeng subventionéiert, déi mat Energie a mat erneierbar Energien ze dinn hunn. Dat ass net nëmme Photovoltaik, mee ganz vill Saachen. Dat heescht als Beispill, bei ville Saachen hu mer gesot, do wou de Staat e Subsid gëtt, leet d'Déifferdenger Gemeng enke 50 Prozent vun deem Subsid drop. Ganz einfach, andeem een op der Gemeng weist, hei ech hunn e Subsid vum Staat accordéiert kritt an da kritt ee vun der Gemeng ganz einfach ouni soss welch Saachen, super einfach, kritt een einfach déi 50 Prozent dobäi. An donieft hu mer nach eng ganz Partie Mesuren, wou de Staat net subventionéiert, wou mir awer fonnt hunn, datt mer dat géife maachen. Dat war emol eis Approche bis elo, mat, mat deem Ureiz, mat enger Wuerzel am Fong ze weisen, hei finanziell ass et awer elo wierklech interessant, dat doten ze maachen. A wéi ass et dann mat den Erlaabnissen, den Autorisatiounen? Mir hunn heiansdo d'Gefill, jo verschidden Gemenge géifen déi Bautereglementer gebrauchen an och aner Explikatioune sichen, firwat dass Photovoltaik um Bestand net geet. Da gëtt gesot, dass am Stadkär, am Duerfkär, et ass historesch, Déifferdeng huet jo och eng eng Geschicht, déi mam Minett, mat der Sidérurgie verbonnen ass, wou et dann Quartier, déi Haiser, déi Arbe fréier Arbeitshaiser gi sinn an esou. Wéi ass et dann do? Mir fannen et schued, datt heiansdo ganz vill limitéiert gëtt. An eng aner Limitatioun kréie mer da mat an dem an de Wärmepompelen, well déi jo esou ganz schrecklech vill Kaméidi dann maachen. Jo, effektiv, dat hunn ech och héieren. An ech ka lo konkret soen, datt ech bei mir selwer och elo eng Wärmepompel installéiert hunn an deene leschte Méint. An Dir schlooft elo net méi? An jo, säitdeem schonn schlofen ech net méi. Nee, effektiv, déi Wärmepompele vun haut maache wierklech absolut kee Kaméidi. Si si och gesetzlech an deem Sënn net virgeschriwwen, mee d'Gesetz schreift en dB-Pegel vir, deen een net kann iwwerschreiden, well ee soss kee Subsid kritt. A wann een awer weess, datt de Subsid vum Staat fir d'Wärmepompel wierklech konsequent ass, dann hält een dat natierlech och an. Fairerweis soen, dass eng Wärmepompel e bësse méi deier ass. E gutt Stéck méi deier, jo. Also ech menge mat de Subsiden, wann ech elo zu Déifferdeng elo hei kucken, sinn ech elo um Präis vun enger normaler Heizung eigentlech, wann ech d'Subside vun, vum Staat a vun den eenzele Fongen, wou een nach kritt, plus déi vun der Gemeng, dann falen ech ongeféier dat drop, wéi wann ech elo eigentlech eng klassesch nei Gasheizung zum Beispill installéiert gehat hätt. Da sinn ech net méi wäit dovun ewech. Da sinn d'Folgekäschte jo am Fong vill méi bëlleg an der Zäit vun ronn gëtt gesot 5, 6 Joer huet een déi Käschte erëm erageholl, also d'Differenz eventuell déi et dann méi géing kaschten. Ja genau. A bei eis ass d'Reglementatioun esou, datt d'Wärmepompel zwee Meter muss, also d'Gebléisen, wa se bausse stinn, zwee Meter musse vun der Grenz ewech sinn, wat ech awer nach an der Rei fannen. Vum Nopeschterrain. Vum Nopeschterrain, genau. An wann ech elo bei menger Anlag selwer kucken, also déi héiert een och op engem Meter héiert een am Fong iwwerhaapt guer näischt. Also dat ass wierklech tiptop. Lo mag et sinn, wann déi mol 10 Joer leeft, 15 Joer leeft, muss ee kucken mat de Wartungen, ob se dann vläicht ufänkt méi Kaméidi ze maachen, da muss e vläicht eng Wartung maachen. Mee elo mol au départ kann ech nëmme confirméieren, dass se kee Kaméidi maachen. Photovoltaikanlagen op historesch Gebaier, ech fannen do gi mer ëmmer, jo mir ginn ëmmer d'Ausname sichen an natierlech gëtt et Ausname wou ech och elo net onbedéngt géif soen, muss een elo do eng Photovoltaik drop drop maachen. Mee da si mer vläicht bei net mol engem Prozent vu Gebaier wou ee seet, do vläicht net. da bleiwen ëmmer nach 99 Prozent vu Gebaier, wou een dat ka maachen. An ech fannen, da soll ee seng Energie op déi setzen, wou ee seet, ma dat sinn déi low hanging fruits, dat ass do, wou mer schnell eppes hikréien a wou mer et gemaach kréien. An da komm mir loossen déi, wou mer eis d'Fro stellen, ass et elo wierklech gutt oder net, komm mir loossen déi mol sinn. Wa mer eis op déi fokusséieren, wou et geet, dann hu mer scho ganz vill geschafft. Zemools well sech jo rechent, also muss net jiddwereen eng 10 Kilowatt Peak Anlag op säin Daach leeën, déi vu 6 un oder vu 5, 6 un fänkt et jo schonn interessant ze ginn, souguer fréier bei 4, wou et da wierklech och energetesch Sënn mécht an finanziell dann och eng Kéier. Dat ass effektiv elo d'Photovoltaikproduktioun zu Lëtzebuerg. Also mir huelen déi erneierbar Energien, déi mer disponibel sinn, dat ass jo e Virdeel vun deenen, dat ass Sonn, dat ass awer och Wand. Do hutt Der och Saachen, Do hu mer mengen ech, wëlles. Fantastesch Saachen hu mer do, ja. Fantastesch. Fantastesch Saachen. Ja, effektiv, mir hunn en, en Projet ausgeschafft, fir Wandanlage bei eis op de Bierg ze setzen, nieft de Ronnebierg. Ech mengen, dat ass Leit aus dem Süden e Begrëff. An dat ass uewen um Plateau, dat ass ganz héich. A mir hunn do relativ gutt Wandverhältnisser. Mir hunn d'Etüde gemaach, fir do e Wandpark hinzesetzen. Déi sinn och weidergedriwwe ginn a mir sinn awer schlussendlech am Moment an enger, ma ech géif soen, net Blockagesituatioun, an enger Situatioun, wou mer am Moment de Knuet net direkt geléist kréien, wat d'Autorisatioun ugeet, wéinst eventuelle Fliedermais an de Galerien, déi eben drënner sinn. Et ass e schwieregen Terrain, dat wosste mer vun Ufank un. Deen Terrain bei eis uewen um Bierg ass natierlech ënne wéi e Schwäizer Kéis voller Galerien. Wat natierlech d'Fro vun der Stabilitéit jo direkt emol opbruecht huet, Geet dat iwwerhaapt? An dat hu mer natierlech als éischt gekuckt gehat mat Etüden. Dat ass also keen Thema. Dat heescht, statesch kréie mer dat doten hin, dass dat stoe bleift. Schrauwe méi. Jo, also do geet et schonn net méi ëm Schrauwe, mee de Fait, dass esou eng Galerie kann asacken, dat ass e Fait an dat kënne mer och net steieren an net virausgesinn. Et muss een einfach also esou bauen, dass dat kann geschéien, ouni dass et en Afloss huet. An dat ass statesch machbar. Ech mengen, An Dubai ginn Gebaier op Sand gesat, déi eigentlech fléissend Fondamenter hunn an esou Saache kann een hei och maachen. Dat hu mer jiddefalls séier vum Dësch gehat. An d'Wandanalyse waren eigentlech och perfekt. Also d'Ausbeute, déi mer hei kënnte maachen, wär och ganz konsequent gewiescht. A mir siche lo no enger Léisung, fir ze kucken, wéi mer déi Onverträglechkeet mat de Fliedermais, wéi mer dat léise kënnen. Dat ass nach e Punkt, wou mer dru schaffen. Mir hu lo e puer nei Pisten. Mir froen emol nach eng Kéier Rendez-vous un am Ëmweltministère, kucke mer, ob dat, ob déi Piste fir si interessant kinnt sinn an da schaffe mer un deem Dossier weider. Dat engt si jo mat der Photovoltaik si vill Megawatt, déi Der hei kënnt produzéieren, mä dat anert kënnt wierklech an eng aner Dimensioun eran, eng Wandmillen, déi si méi effikass. An d'Wichtegkeet besteet do an och an der Komplementaritéit. Genau. Wann keng Sonn ass, dann huet een awer ëmmer nach Wand, dee bléist an dat séchert dann och d'Energieversuergung of. En anere Punkt bei der Wandenergie, dat ass awer, d'Akzeptanz bei de Leit, wéi der dat gemaach, do ginn et vill Ängschten wéinst bon déi ästhetesch, datt net jiddweree se schéi fënnt op der enger Säit. Op der aner Säit gëtt et dann och esou déi Geschichte vum Infraschall, déi zwar. net richteg sinn, esou wéi se duergestallt ginn oder duergestallt goufen. Wéi hutt Der dat gemaach? Hutt Der do mat de Leit geschwat? Well d'Energietransitioun ass jo eppes Participatives, wou een d'Leit méi no abënnt wéi. Jo, also mir hunn, dat war mer eis bewosst, datt mer do vun Leit vun, déi dat gutt fannen, bis Leit, déi dat guer net gutt fannen, wäerten hunn. An eis Zil war eigentlech vun Ufank un absolut transparent ze sinn. Dat heescht all Schrëftstéck, all Etüd, all Schrëtt, dee mer gemaach hunn, ass op engem extra Site vun diffan.lu verëffentlecht ginn, wou zu de Bierger zu all Moment ka kucke goen, wou ass den Dossier drun, wat fir eng Etüde gëtt et schonn, wat ass gemaach ginn, wat fir eng Courriere sinn hin an hier gaangen. Dat fënnt een am Fong alles op deem Site. Dat heescht, dat war emol eis Uleies, fir direkt ze soen, mir spillen hei mat oppene Kaarten a mir huelen d'Bierger mat a jiddweree soll dee selwechten Zougang zu Informatiounen hunn. Mir hunn och eng Biergerbedeelegung, déi eng, déi sech gegrënnt huet, déi am noosten do dobäi ass, déi effektiv da mat den Argumenter komm sinn, jo, déi Dir elo beschriwwen hutt, mäin Terrain ass vläicht net manner wäert, well ech dann awer iergendwou vu mengem Gaart aus e Stéck vun enger Wandmille gesinn, bis Leit, déi soen, ass den Infraschall oder ass awer vläicht de Stroboskopeffekt oder ass vläicht awer de Kaméidi. E Sujet, da hunn dat och ganz eescht geholl, hunn all déi Saache probéiert och wëssenschaftlech ze begleeden an déi Etüden op den Dësch ze leeën, déi et gëtt dozou zu deem Thema, sou datt ee kann agesinn, selwer um sech seng Meenung ka bilden, ass dat elo fondéiert oder ass et net net fondéiert. Dat hu mer gemaach vun Ufank un. Déi Biergerinitiativ gëtt et nach, mee vue que datt den Dossier bei eis elo e bësse rout, rout natierlech och d'Biergerinitiativ musse kucken. Dat anert, wat mer gemaach hunn, ass, do war eis och ganz kloer aus der Erfahrung mat der Photovoltaiksanlag, dass mer dat heite mat Biergerbedeelegung maachen. Dat heescht also, och hei hu mer gesot, déi Anlag gëtt esou gemaach, dass op jiddefalls d'Bierger d'Méiglechkeet hunn, hei ze mat mat ze investéieren. Well ech fannen, wann een op eng Wandmille gesäit a se gesäit, dass een dréint an weess, an engems rabbelt a mengem Portmonni, ass dat en anert Gefill, wéi wann een do net mat drun ass. Mir haten och dovunner hunn. Genau. Ja. An dat hu mer och gemaach, net nëmmen hei zu Déifferdeng, well déi Wandanlag steet jo duerwen um Bierg an déi aner Säit vum Bierg ass direkt Frankräich. Dat heescht, och do hu mer gesot, datt déi Bierger, déi zu Héiseng zum Beispill wunnen, déi och op déi Wandanlagen gesinn, dee selwechte Recht sollen hunn, okay. matzemaachen, well mir gesinn dat do als en transfrontalier Projet, well e läit genau op der Grenz an déi Offer ass och nach ëmmer do. Also wann dat soll gemaach ginn, och vum Promoteur, deen dat hei mat investéiert huet, gesot, dat ass absolut an der Rei, fir dat esou ze maachen. Jo, well d'Energietransitioun ass eppes, dat net bei der Grenz ophält. Do soll een, muss ee souwisou vernetzt denken an der, an deem Ganzen. Zu der Vernetzung gehéiert och den Appetit vun der Energie e bëssen erofsetzen a wéinstens d'Systemer och ëmstellen. Sidd Der do, hutt Der och Ideeë? Kann een hei gemittlech mam Vëlo duerch Déifferdeng fueren zum Beispill oder zu Fouss goen? Well en nationaalt Vëlosnetz, dat notzt näischt, wann et net vervollstännegt gëtt an an de Gemengen, an den Uertschaften. Absolut richteg, jo. Also dat ass, jo, ech menge wat mer gemaach hunn, mir hunn eis ganz schnell un de Vélo-OK-System vun Esch, dee war jo deemools vun Esch, vum SIGEL ausgeschafft ginn, mir hunn eis ganz schnell dorunner ugeschloss an och drop gehalen, datt deen dee System an den nächste Level kënnt, wou en elektrifizéiert gëtt. well mer awer hei verschidde Montéeën hunn, och wann ee elo eriwwer op Belval fiert oder op Péiteng oder op Käerjeng wëll fueren. Dat ass och do gemaach ginn. Eise System leeft gutt, also d'Zuel vun den Abonnemente geet steeteg an d'Lut. Ech kréien do ëmmer d'Statistiken nach geschéckt an och d'Frequentatioun vun de Vëloe geet steeteg an d'Lut, soudass mer do emol um richtege Wee sinn. Vëlospisten huet een der ni genuch. Ech mengen, datt mer do wierklech nach méi kënne maachen, wéi dat, wat mer hunn. Et gëtt der eng Partie, eng Partie hunn och laang gebraucht, bis se realiséiert gi sinn, awer mir hunn der e puer, soudatt ech do mol ka soen, datt mer net schlecht dru sinn. Aus menger Erfahrung muss ech soen, datt ech déi lescht 5, 6, 7 Joer eigentlech ëmmer, ëmmer méi Leit mam Vëlo gesinn, wat eigentlech aus menger Kandheet nach e Bild a mengem Kapp war. Dat ass, wann hei d'Arbed déi Zäit um zwou Auer de Bier geblosen huet, da sinn hei honnerte Vëloen duerch Déifferdeng gefuer. An dat Bild ass verschwonn mat de Joren, a bis datt een iergendwann iwwerhaapt kee Vëlo méi gesinn huet. An dat kënnt elo erëm zréck. Ech spieren elo eigentlech erëm eng Kéier e Renouveau vun de Vëloen. Vill méi Leit fueren erëm op Vëloen a fir kuerz Trajeten, wat jo absolut och Sënn mécht. Ausser dass de Bier net méi bléist. Mee dat ass eng aner Ausserdeem net Geschicht, méi, genau. Dat wär nach flott, wa mer dat nach hikriff kréien. Mee dat maachen, mécht d'Arbed am Moment, oder d'Arcelor am Moment net. Mee soss mengen ech, dass mer Richtung Vëlosinfrastruktur net schlecht sinn, awer nach net do, wou ech mer et virstellen. Also et sinn nach Lächer, déi ze fëlle sinn, notamment, wéi Dir gesot hutt, esou verschidden Uschlëss un national Vëlosweeër, déi et gëtt. An awer och déi national Vëlosweeër sinn om net ëmmer zilorientéiert fir mëtt méi soen ech mol e bësse méi mëttelgrouss Strecken. Also do sinn nach vill Saachen ze mhm. man. A virun allem. Wat ee muss maachen, wat ech selwer och feststellen, well ech jo selwer vill Vëlo fueren, wann ee mat Leit schwätzt dann an seet, jo mee ech fueren dann, ech soen als Beispill, vun Déifferdeng an d'Stad schaffen, dann hunn d'Leit eigentlech kee Plang am Kapp, wéi se dohinner kommen, ausser déi Autostreck, déi se jo kennen a wou se soen, jo da bass du liewesmidd, do kanns du jo net fueren. An wann ech hinne da soen, datt ech natierlech net do fueren, datt ech eigentlech 90 Prozent Vëlosweeër hu bis an d'Stad an nëmmen heiansdo eng Strooss muss kräizen, da wëssen, da si se total verluer. An ech mengen, do musse mer als Gemengen erëm eng Kéier immens aktiv gi mat de Bierger, d'Kommunikatioun opbauen, wéi kënnt een dann vun hei op Péiteng oder wéi kënnt een dann hei op de Belval, wann ech do e Concert wëll kucke goen mam Vëlo. Well d'Leit hunn dat net am Kapp. Si wëssen den Zuch, vläicht nach de Bus, den Auto wësse se sécher an zu Fouss wësse se, jo dat ass vill ze wäit. Mee mam Vëlo hu se oft eigentlech guer kee Plang. An do meng ech sinn d'Gemengen erëm eng Kéier an der Responsabilitéit fir déi Informatiounsaarbecht do ze leeschten. Well een dann no ass. An op där enger Säit ass et jo och esou, datt Dir wësst, wat Der wëllt als, als Politiker, hofft ee mol wéinstens, fir datt déi Energietransitioun geléngt. Op där aner Säit muss een de Leit dann natierlech och explizéieren, wat si dovun hunn, fir datt se mat op de Wee ginn, well dat eent notzt näischt ouni dat anert, wann d'Leit net déi Kommunikatioun wollt. Dir hutt en och scho e bëssen ugeschwat, dat mat de Leit schwätzen, Leit mat implizéieren, mat abezéien. Dat hutt Dir da vun Ufank un aus der Autonomie eraus gemaach, ouni ofzewaarden, dass, dass iergendee vun Iech vun uewe erof dat seet oder dass Der begleet gitt. An dat fonctionnéiert jo dann. Dat funktionéiert. Also Biergerbedeelegung ass fir mech extrem wichteg. Ech fannen, dass een all gréisser Saache muss mat de Bierger zesummen diskutéieren, egal wéi en, wéi e Volet ass. An dat ass. Dat komme jo och an der Energietransitioun grouss ja. Changementer op d'Leit zou. Et muss ee ganz am Kapp ëmdenken, et muss een seng Gewunnechten eventuell ëmänneren. Genau. An hei grad bei der, beim Vëlo schloe mer jo zwou Mécke mat engem Schlag. Et geet ëm, ëm d'Energietransitioun, mee et geet awer och ëm Mobilitéitsproblemer. Ja. Mir mierke jo, wéi a villen aner Gemengen, datt mer moies an owes ëmmer eng Kéier hei ënnerginn zu Déifferdeng am Verkéier vum Auto. An d'Léisung ass eben net méi Stroossen an nach méi Parkplazen an esou weider ze kreéieren, well dat generéiert just fin de compte méi Trafic. D'Léisung ass eng Gewunnechtännerung. An déi muss mer wierklech geziilt mat de Bierger zesumme maachen. Jo, dat ass e Prozess, deen ee muss lues ugoen, d'Bierger mathuelen. Do ass och retizent, do ass och am Ufank vill Widderstand, bis een da mol e puer Leit iwwerzeegt kritt an dann de Widderstand leet sech dann a wou d'Leit dann erkennen, okay, dat funktionéiert awer, fir verschidde Saache geet dat do. An et ass nëmme esou mat deene Multiplicateuren, wou d'Leit dann och dobausse gesinn, aha, do fiert awer ee mam Vëlo, vläicht kann ech dat dann awer mol probéieren, vun hei op Nidderkuer mam Vëlo ze fueren. An dat geet, wann ee kee Platte kritt, dann kann een nach eng Vëlosstatioun oder eng, eng Statioun dohinner bauen, wou een da kann d'Loft erëm oppompelen. En anere Punkt ass, wou d'Leit net e Platte fäerten, mee vläicht, dass hir Batterie vum Elektroauto eidel geet. Wéi ass do d'Iwwerleeungen am Sënn vun de Bornen fir ze lueden? Huet do, wat fir eng Approche huet d'Gemeng Déifferdeng do? Bon, mir waren am Fong do relativ schnell un. Dat heescht, ier, ier en hei am Land ee vun Chargy-Borne geschwat huet, hu mir eigentlech schonn Bornen vu, vun der Gemeng aus selwer installéiert gehat, ouni e Système payant. Mir hunn déi einfach dohinner gestallt an d'Leit konnten do einfach gratis hiren Auto lueden, well mer dat dote wierklech wollte promovéieren. Mir hu Parkplaze gemaach, wou een säin Auto, Elektroauto kann histellen, obwuel do am Code de la route nach guer keen, keen, kee Code war fir eng Infraktioun, wann een aneren do geparkt huet. Mir hunn et awer am Ufank gemaach. Mëttlerweil hu mer nach, mengen ech, eng eenzeg Born, déi nach op der Gemeng ass. Mir hunn déi elo alleguerten iwwerginn an de Réseau vun Chargy, well et elo Sënn mécht, well duerch d'Gemeng och iwwerall där Chargy-Borne sinn. Dat, mengen ech, ass schonn eng gutt Saach. Ech mierken awer och, dass déi Chargy-Bornen, deen, dee, dee Rush, also déi Diskussioun ëm, hu mer genuch Bornen, déi, déi ass net weidergefouert ginn. Am Ufank war déi sécherlech interessant, wann een Autoen hat, déi 100 bis 200 Kilometer Reichweiten hat, da maachen déi Chargy-Bornen oder eng grouss Dicht vun Chargy-Borne maache Sënn. Haut hu mer awer Autoen, déi komme schonn duebel, wann net souguer dräimol méi wäit wéi viru, soen ech mol, aacht, néng Joer oder zéng Joer. An da muss een eigentlech eng Kéier nei iwwerleeën, Brauch een déi Densitéit, déi mer vläicht gebraucht hunn, oder muss een déi erwaarden, ier datt ech mer en Elektroauto kafen? Wann ech en Auto hunn, deen eng Autonomie huet vu 400 bis 450 Kilometer, bah dann ginn ech net andauernd op eng Chargy-Borne tanken. Ech gi och mat engem Elektro, mat engem Bensinn oder Verbrenner och net all Dag op d'Tankstell mäin Tank opfëllen. Ech maachen dat da vläicht eemol oder zweemol an der Woch an dat maachen ech mat mengem Elektroauto och. Woubai d'Weeër jo, déi ee fiert, jo och manner sinn. Et fiert ee vläicht 30, 40 Kilometer dohinner an 30, 40 Kilometer zeréck an dann ass et scho wäit deelweis fir den, fir d'Moyenne, wann een déi esou hëlt. An do muss ee jo och net dann ëmmer Angscht hunn platt ze leeën, well déi Batterien, och wann se nëmmen 250 Kilometer Autonomie hunn oder 300, dann ass dat jo nach ëmmer genuch. An et kënnt jo och d'Bornen, déi een doheem kann installéieren an déi d'Employeure kënnen installéieren oder déi een och nach vläicht kann installéiere bei Parkplazen. Dir hutt hei. Beim fréiere Rond-point, wou elo Luute sinn, eng grouss Parkplaz. Do kéint een am Fong och en Daach drop man a lauter Photovoltaik drop tässelen. Ganz richteg. Jo, also déi Iddi ass och schonn do gewiescht. De Parking gehéiert eis just net. Mir hunn deen also zur Verfügung gestallt kritt am Prinzip vun Arcelor-Mittal, soudass mer do de Moment nach gezéckt hunn, fir elo esou Infrastrukturen opzesetzen, wou mer net wossten, wéi laang kréie mer dat do zur Verfügung gestallt an wéi sinn d'Diskussiounen. Dat ass zimmlech enk verknëpft mat an engem méiglechen Science Center, mat der Groussgasmaschinn ass dee ganzen Areal do a villen Diskussiounen, soudass mer do e Moment dovun ofgesinn hunn. Mee soss ass Är Remarque natierlech absolut richteg. Grad esou ëffentlech Parkingen notzen, Photovoltaik ass natierlech ideal fir dat ze maachen. Vill Iddi, also Dir, Dir hutt elo hei schonn, Dir hutt ganz, ganz vill Aspekte vun der Energietransitioun ofgedeckt an dem, Dir sidd och am Klimapakt, Dir sidd, mengen ech, nach net zertifizéiert fir déi zweetgréisst, drëttgréisste Stad vu Lëtzebuerg mat bal 30.000 Awunner. Ha. Dat kéint een awer besser, nee? Oder wourunner läit et? Nee, et läit nach drun, also meng lescht Informatioun, well ech jo net méi am Schäfferot sinn, ass d'Zertifizéierung ugefrot, awer se ass nach net ausgeschwat. Also mm. also ech mengen, datt mer do äh, eigentlech kuerz virdru stinn. Also muss ech lo selwer nofroen, wou mer am Prozess do dru sinn. Also dat nëmmen Zertifizéierung ass jo net einfach fir eng Medail ze kréien, mee nee. fir Impulsen ze kréien, fir sech ze inspiréieren a fir dann och ëmzesetzen. Dat wat een virdrun an enger Deklaratioun gesot huet, wat ee wëll maachen, fir dann dorunner ze schaffen a konkret ze ginn. Dorëms geet et. Dofir ass d'Zertifikatioun. Also mir stinn och sécher ganz gutt do, well dat hu mer elo gesi gehat mat der Energiekris, wou mer jo elo kuerz och dra waren, mat den Energiepräisser, déi explodéiert sinn, hate mir zu Déifferdeng am Fong ee grousse Virdeel, dass eis Präisser am Fong net esou exploséiert si wéi an aner Gemengen, well mir schonn immens laang net méi op fossile, also op fossil schonn, awer op eigentlech op Pellets an op Holz gesat hunn. Dat heescht, mir hunn an deene leschten 12 Joer, géif ech mengen, all eis Masuttschaudièren a Gaschaudièren am Fong ersat duerch Pellets, respektiv hei am Zentrum an duerch Holzhack, déi aus eisen eegene Bëscher kommen, soudass mer do scho relativ vill gemaach hunn. Do huet awer nach kee vun engem Klimapakt geschwat. Dat sinn natierlech Saachen, déi elo afléissen an dee Klimapakt, déi awer scho realiséiert goufen natierlech. Mee mir hunn awer do, mengen ech, schonn ganz vill geleescht gehat. Mir haten, mengen ech, ee vun den éischte grousse BHKWen hei am Land, direkt bei eiser Schwämm, wou mer also mm. net nëmmen Energie produzéiere fir eben d'Schwämm, mee an engem nach elektresch äh, produzéierte fir Spëtzen ofzedecken. Äh, deen ass och schon äh, immens laang, ech menge bal 20 Joer a Betrib. Ich wann ee mat Zäit ufänkt, äh, dann äh, muss een sech lo net précipitéieren. Dir sidd jo Dir sidd vun déi Gréng, Dir sidd an enger Koalitioun mat der csv. Mhm. Also ech huelen un, datt Der jo ganz vill Saache mat Äre Koalitiounspartneren ofschwätzt. Mee schwätzt Der och doriwwer mat de Kollege vun déi Gréng iwwer esou Energietransitiounsgeschichten, Best Practice oder hutt Der do en Echange? Gëtt et do eng Plattform? Oder ech ginn trotzdem e bëssen dovun aus, datt bei déi Gréng huet ee schonn Ideen, datt d'Energie, déi erneierbar Energien vläicht eppes si wat ee sollt maachen oder definitiv eppes si wat ee soll. Schwätzt Dir do, wéi kritt een dat an d'Kultur vun der Partei nach méi eran, dat Ëmsetzen, oder ass dat vläicht guer net néideg bei déi Gréng? Also ech mengen net néideg wär falsche Message. Ech mengen et ass wichteg, datt een ëmmer an engem Echange ass. Mir maachen dat bei deene Gréngen, mir maachen dat och hei am Kordall, datt mer eis mat eisen Nopeschgemenge reegelméisseg gesi fir Echangen ze maachen. Natierlech sinn do méi Parteien dann am Spill an dann erreecht een natierlech net ëmmer alles wat ee wëll. Mee bei deene Gréngen hu mer natierlech reegelméisseg Echangen, Plattformen, wou mer iwwer déi doe Sujete kënnen diskutéieren, Aarbechtsgruppen, wou ee sech och kann austauschen, wou een och Informatioune kritt iwwer déi nei Gesetzer, wéi kann een déi op dem Gemengenniveau zum Beispill uwenden, well dat ass och net ëmmer esou ganz kloer, wann en neit Gesetz erauskënnt, dann ass d'Gemeng vläicht heiansdo virun engem Fragezeechen, seet, okay, wat kann ech als Gemeng elo mat deem Gesetz elo zum Beispill elo maachen? Mhm. An dat ass, mengen ech, do awer ganz interessant, en Echange ze hu mat aner Gemengen, déi, wou och gréng Vertrieder dra sinn, sief et an der Oppositioun oder an der Majoritéit, fir doriwwer ze diskutéieren. An der Majoritéit ass et natierlech éischter fir hinnen ze soen, hei dat kënnt an äre Gemengen och maachen, respektiv ech brénge Saache mat heem, do gëtt eppes an enger aner Gemeng gemaach, dat kinnt mer bei eis och maachen. A wann een an der Oppositioun ass, ass et jo och interessant fir einfach mol enke nozehaken, wou sti mir als Gemeng dann do, mécht eis Gemeng dann do och schonn Demarchen an déi dote Richtung. Maachen se genuch? All Gemenge maachen net genuch. Dat ass absolut mäin, mäi Fazit. All Gemenge kinnte méi, net nëmmen zu Lëtzebuerg, mee dofir, ech sinn nach ëmmer iwwerzeegt, datt d'Gemengen en enorme Pouvoir hunn, fir d'Energietransitioun virunzedreiwen. A mir benotzen alleguerten nach net genuch Hiewelen, fir, fir dat doten ze maachen. Also et ass nach enorm vill ze maachen. A mir hunn de Spagat ze maachen tëschent wéi schnell mer dat dote maachen a wéi schnell kréie mer d'Leit mat. Well et bréngt och näischt, einfach vun uewen erof d'Saachen ze diktéieren, ouni d'Leit matzehuelen. Da kritt een. Iergendwou eng Spaltung vun der Gesellschaft an dat ass net dat, wat mer wëllen. Mir mussen et och sozial begleeden, déi ganz Saachen, well et eng Transitioun ass e Wiessel an dat ass wéi wann ee plënnert, dat kascht einfach Geld. An eng Transitioun hei, déi kréie mer net, net gratis. Dat heescht, och d'Gemenge mussen drun denken, wéi kréie mer déi Transitioun bei de Leit sozial ofgefiedert, datt se mat op deen dote Wee ginn. Awer et ass enorm vill ze maachen. Wat hunn si dovunner an dann vläicht esouguer Prefinanzementer, wéi mer virdrun undiskutéiert hunn, wéi Dir beschriwwen hutt, fir do ze hëllefen. Mir sinn hei am Hub 1535 am Sonotron. Dir kennt Iech hei e bëssen aus, well Der oft heihinner Musek spille kënnt, wann ech richteg informéiert sinn. Mir hu vun Eurosolar och eng Playlëscht, D'Sonn am Stecker, kann een op Spotify abonéieren. Hutt Der e Lidd fir do drop? Ähm, ja, ech lauschteren ganz vill Museker. Ech ginn natierlech elo vu menger Band äh, Fay and the Mockingbirds iergend e Lidd huelen, mee dat wier elo vläicht net ganz fair. Dann huelen ech vläicht eppes aus menger, menger Jugend, wat mech geprägt huet, äh, wat mäin Zougang zu der Musek iwwerhaapt, déi ech haut maachen, erméiglecht huet. An dat ass eng Band, déi heescht äh, Lynyrd Skynyrd, déi kommen aus de ja. Südstaaten. An do gëtt et dann ee Song, dee wierklech markant ass, äh, deen nennt sech Free Bird. Voilà, dat maache mer op Playlëscht. Villmools Merci, Georges Liesch. Ganz gären. Villmools Merci fir d'Kommen.